Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана вай вовшахкхетара Ӏалашо, вай вовшахкхетара бахьана хӀун ду аьлча, вай массарна а хууш, ша тӀаьхьара деношкахь Америко вай паччахьна, цуьнан доьзална санкци йина аьлла. И санкци йинера аьлла, вайна цунах, цунна новкъа хьозам хилла, вай цхьа хӀума галдаьлла, ле шик-пек вай хӀума цунна вай сагатдеш ду аьлла, оцунна сагатдеш дац вай, но делахь а вай с первого дня Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, некъа тӀехь долуш, вай паччахьо аьлларг деш, цу паччахьо тӀедиллина долу хӀара халкъ лардарехь ара а довла лелаш кӀентий ду шу. Цундела вай хӀун боху, вай паччахьна, Дала Ӏалаш войла цуьнан доьзална аьлла долу хӀума вайна массарна аьлла ду боху. Вай хӀун боху, вай паччахьна санкци йинай, цуьнан доьзална санкци йинай, и Америко йина хир иза, хӀокху дуьнено йина хир дац. Вай хӀун боху, и цунна йинехь уггар хьалха тхуна а е боху, вайна а е боху, вай доьзална а е боху, шик-пек мах бац боху. Цундела вай Дала мукъалахь, вай паччахьна луъург лууш ду вай, вай паччахьна ца лууш дерг ца лууш ду вай, цунна хазахетарг хазахета вайна, цунна хаза ца хетарг хаза ца хета вайна, цунна сингаттам болу вайна массарна сингаттам бу. Вай Дала мукъалахь, хӀокху дуьнено сийна цӀе ялахь, хӀокху Россин пачхьалкхехь ду, Россин йолу конституци ларъеш. Вай паччахьо вайна тӀедиллинарг чекхдоккхуш, Дала мукъалахь, халонгахь, аьттонгахь, муьлхха тӀедиллина долу хӀума, хӀара халкъана оьшуш долу хӀумангахь, муьлхха хӀуманна тӀехь чекхдовр ду аьлла, тӀелаьцна а ду, чекхдовлуш ду, чекхдевлла а ду, санкци йинера аьлла, хӀуъа динера аьлла, цунна пусар дӀаеш дац кху, и боху вай. Санкци вай паччахьна вай йоккху. Царна массарна а, любойчунна а йоккху вай санкци йо. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала дукха дахийла шу. ТӀаккха, вежарий, вай ца дезаш болчара Американо а, Европехь а, вай къоман юкъахь а, Ӏа баха ма-дарра аьлча, борша а ца хилла, нах а ца хилла, вайна юкъара дӀабахана цхьацца осал йолуш а, цхьа несколько пӀелгаш тӀехь ягар йолуш а, оцара хӀун боху? Вай паччахьо, тӀаккха кху чохь адамийн бакъонаш ларъеш яц боху, адамийн бакъонаш ларъеш ца, уггар хьалха цуьнан личный охранехь долуш шу, аша шуьгахула ларъеш ца хила езаш хила юкъа шун. Ас боху шуьга, шуьга цӀаллиг цкъа, хӀокху 20 шарахь вай паччахьо адамана бакъо цкъа галъяккха аьллай шуьга? Ле цӀаллиг цкъа адамана дан ца дезаш долу новкъа хьозам бе аьлла? Вайга хӀун аьлла аьлла хӀоранга вайн тайча хууш ду, найза вайга шуьга хаттар ду-кх, вайга хӀун аьлла, вайга хӀун де аьлла, вайга хӀун де, хӀун ма де аьлла вайга аьлла. Шуьга вай паччахьо цкъа адам хьийзош ду, хӀара ду, паччахьо хьийзош ду аьлла. Цкъа шуна хӀумма деллай цо? Аша бен, шуьгахула бен дан дезаш хӀума дуй иза? О, некъахь дона, боху берш, абсолютно некъа дона, покой ларъе, соблюдать е дона, покой галйоккхуш волу стаг дона, сацве наоборот, и сацве. И Ӏалашо йоккху, некъа бакъонаш галйоккхуш волу стаг. И сацор дийнахь, буса. В первую очередь, хууш хилча, хӀокхарна хаа дезаш ду, и нарушить еш хилча, и ларъеш беш хӀорш бу, эцер массерий хьашт кхочушдеш беш хӀорш бу. ХӀун деш бай хӀорш, цара ца ловш долнаг хӀун ду? Сайна хаьаш дерг, сайна, Рамзанца берах мел хьалкхиа ву. ХӀорш адамийн бакъонаш ларъеш бу. Волийлаш волнаг иза хьалха чу вул, варъеш вай наказать во, и цара ца ловкъ. ХӀо, и цара хӀун боху? ХӀокхахь шайтӀанаш хилийта боху, ара ваххабисташ хилийта бах цара. Возврат хӀокхахь хилийта боху, вай нохчий ду, вай нохчий Ӏадаташ ду, вай конституци ю. Хьалха ваьлла паччахь ву, Ахьмад-Хьаьжас вахьабилан некъ бу. ХӀокхаьрга наоборот, нохчий къам, нохчий мохк, массо а ларбеш араболу кӀентий бохуш дайхийта. И цара ца ловкъ, Рамзана тӀаьхьа а хӀиттина, Рамзан хьалха ваьлла а волуш, къонах а волуш дай, хӀокху дуьненан ларара а волуш, Рамзан а волуш, цунна тӀаьхьа хӀиттина, до конца гӀур болуш, кӀентий болуш, ца ловкъ цара, и вохо лаьа цара, и ду-кх цара. Валлахи, ца аьлла-кх цхьана дега, цхьана дега Рамзан. Даимна приказ, даим ладоьгӀа а ду вай, ладугӀуш ду, хӀинца ладугӀур долуш ду до конца, до последней крови. ЦӀеллиг ван цӀа таге, некъ хадабе ма ца аьлла, наоборот, ма хадабе, меттигаш ларъе, гӀо лелаш верг, наоборот, сацаве, кхетаве боху, и къамел ду хьан деш дерг даимна. Цара хӀун юьйцу вайна ца хаьа. Ну, цхьа хӀума ду. Цара хӀу, уьш йичи, цара ца йичи, вай хьалаваьлла паччахь а волуш, цунна тӀаьхьахӀиттина дӀадоьдуш ду вай, дац. ТӀаккха цара дуьйцуш дерг аьттехьа бакъ а дац. Дала тӀаьхье беркате йойла. До конца, Рамзан Ахматович, до конца. Ахмат сила. Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Ахмат! Сила! Кхузахь саги праваш нарушать яр дуьйцур дац, саги праваш нарушать. И цхьана агӀор им да дац дуьйцуш дац. Наоборот, и ом праваш нарушать яр кху нахана тӀехь дийнахь буса вай паччахьо дуьйцург и ду, саги ом нах гражданский нах Ӏам лардар дийнахь буса и ду кхайкхош дерг. Просто нарушать дайта, дагадеанчунна цо могитар долуш дац, и хӀо гӀега дийнахь Ӏуьйранна каждый 9 часов построение ю, суьйранна 9 часов построение, любой хьава, любой чунна дӀахӀотта мегар ду. Именно адамица гӀиллакх, гӀуллакх, оьзда хилалаш, праваш нарушать дара, реза воцуш гражданский стагана дуьхьал хӀума аьлча, муха эр ду хӀинца? Хуьлу-кх цхьа, вай хаьа-кх вай муха боху. Ну, сагица гӀиллакх доцуш волу саг а нисло, гӀиллакх долуш волу саг хуьлу саг, иштта ван ма вай ахьа, жимох дуьйна шен гӀиллакхе хьала Ӏаморе тера ма вай саг. И могийш дац, кхузахь гӀиллакх хила дезаш ду, кхузахь волчу стеган гӀуллакх хила дезаш ду, оьзда хила, оьзда доцуш волу, гӀиллакх доцуш волу саг, саг адаме праваш нарушить йийр йолу саг кхузахь вуьтча а вац. И хӀума дац вай. ХӀокху дӀа мел лаьтташ со ара, хӀокху дӀа мел лаьтташ сага нохчийн къам ларде, дийнахь буса лардан, цхьа агӀо ма бай тхо, на самом деле, нохчийн къам, къам лардеш, цхьана хӀуманна цхьа некъ, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь арадевлла, Ахьмад-Хьаьжин некъ хӀун ду? ГӀийла саг, гӀийла сагана, мискачу сагана гӀо оьшуш, хьажа везаш, Къуръан, суннат, ламаз, марха, ша вай Ахьмад-Хьаьжин некъ ма бай. И лелош, гӀиллакх, гӀуллакх, и оцу некъа хьо сага цхьана дас, цхьа праваш, цхьана де нарушить йийр яц, йийча а тхуна могитар долуш дац. Хьо цхьа къоман агӀо ю, именно оцу некъа тӀехь арадевлла. Любой чуьнга дӀа, хьо Ахьмад-Хьаьжин некъахь вуй аьлча цо, хӀан-хӀа, эр долуш, цхьа а да вац хьо юкъахь. Хаза а хеташ, 1000% ву ша. ХӀинца хьо юкъа любой стаг хьан ваккха, цуьнга хӀун къамел до, шу Ӏуьйранна, суьйранна деш дерг хӀун къамел до, хӀун дуьйцу, стеган адамийн праваш нарушить е боху, я нахах лета боху, да, стеган праваш нарушать деш волу стаг вац, и оха саца а во, чу а ву, чу вала веза, наказать а до, и оха до, адамийн бакъонаш нарушить деш волу стаг вуй, и оха сацош ву. Къамел дац и са. ХӀинца и кхидӀа болу нах а, оха любой шу хьаваьхча, эр ду шуьга. Ӏуьйранна, суьйранна шуьга дуьйцург хӀун къамел до? Хьан вона, хьан вона, ихван, хьан вона хьо? Вон. Вай Ӏуьйранна, суьйранна построенехь шуьга диг хӀун къамел ду? Адамаш хьийзае боху шуьга. Я цхьана бехк боцуш волу стаг, цхьа праваш нарушить е боху шуьга, нахах лета боху шуьга, я нахана и герзаш хьийзае. Не то что герз тоха, не то что герз тоха, хӀума герз тӀехьажийча а паччахьо могитар долуш дац. Адаман тохар дуьйцур дац, и дагадеъний хиъча, паччахьо, наоборот, адамийн бакъо ларъелаш, адамаш ларделаш, цундела цхьа агӀо хьа а лаьцна дӀахӀиттина. Оцу именно тхайн халкъ лардан, тхайн халкъана оьшучохь хьалха дара дӀахӀитта. Ша ву аьлла, ду аьлла долу дела, юкъахь ша верг спортсменаш бу, мираш я, Европаш я, нах разный спортсменаш бу хӀокхузахь, именно. Шайн цхьа отборах пройти деш хьабаьхкина нах бу. Ала, вайга цхьа праваш нарушить е боху построенехь. ХӀун боху вай? До къамел хьадийца? Ӏуьйранна еш йолу инструкция муха ю? Унгар хьалха Ӏуьйранна еш йолу инструкция, уггар хьалха Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хилар ду, цул тӀаьхьа адамийн бакъо ларъяр ду. ЦӀеллиг ван цкъа, цӀеллиг ван цкъа, цкъа а нахана тӀехь я ницкъ беца аьлла, адамийн дахар Ӏалашдар, Ахьмад-Хьаьжас ма-аллара, Къуръан, суннат, шариӀат, тарикъат, дерриге хьо нохчийн чохь долуш ду, цу тӀехь дӀадолуш ду-кх вай. Санкцеш бахьа долу дуьне тхуна дуьхьал далар, долу адам вайна дуьхьал далар. Царна дуьхьал девр долуш ду тхо, санкцеш шех долар дуьйцур дац, тхайн паччахьна тӀаьхьахӀиттина, Рамзан Ахматовична тӀаьхьахӀиттина, до конца Дала мукъ лахь цунна тӀаьхьахӀиттина, царна дуьхьал девр долуш кӀентий бу, хӀо дӀа мел лаьтташ волу.